martangyang mahita. Dami ni debatana sumurung siyan saluku naroha ima na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debatari hita ima barita nauni na tarsura di Jakobus bidu 5 ayat 11 ayat 10 tangyo kamu mahata ni debata. Molo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk martangyang maibana. Molo adong na marlas ni roha marede maibana. Molo adong na marsahi di hamu di jo maakasituan ni huria asa ditangyakon ibana. Didapol maibana do miak marhiti-hiti goar ni Tuhanin. Dungi pangulun ni tangyang hapur syawni namar saiti jala pahyon ni tangyani maibana sesa manang dosana molotung adong diulahon atong masito pota dosa mahamudo masitangyangan asa malupamu namar gogo situturo tangyang ni partikor molo dihaburjuhon jol mado si Elia sabako do tita kukudu ibana martangyang unang joloro udan jaladang ro udan tanoi 7 tahun onong bulan lilingna dungi diulahi mamartangyang jala dilihon langit ima udan dungi dipatubuot tanoi ma perbuena ima sahana songo topik ni 7 tahun makaburjuhon tangyang dihamu donga saha porsyaon adong masada barita namar donga puda ima sada tentara halak Kristen naburju martangyang ia tentaraon adong masada tentara di tonga-tonga ni bangso di halak Jepang jala holan ibana do Kristen dalam setiap laho baris berbaris nang ulaon manang di hidia pebana say julo martangyang do jala ujungna nung sesongoni dibereng akadongan na terlumobi komadanna alani pertanyangon na disada tiki nang dipailan komadanna may bana alani hak Kristenon dungi di joma ditiki baris berbaris nasida dung di jom tentara ni halak Kristenon didok matibana. Coba kamu datang ke sini siap ninde bana tugasmu sekarang siap coba bawa mobil yang di belakang markas di situ ada satu jeep kau bawa ke sini minna komandan Neima tu ibana siap minna ibana dungi lama ibana tu belakang markasnya dibereng maadung di sada sidi mobil di si jeep dungi dibuan ibana ma dung dibuan di mana tu tonga-tonga ni punguan nai tersongbot si tutuma sudi tentara na adong disi dungi tangis makomandan nai dala sudima mangupir akka tentara na asing ala holan ibana do Kristen jala heran masudi bahasa tangis jalan mangupir sudi akka tentara ternyata di hamak kadongan naminguji do komandan ne ala ni habujon na martangyang do ala ni haporsyon na ay dibereng pertanyangan na ala pertanyaan na say hebat jala hola na martanyangi nang diak kaulaw nang disuruh api komandan na nanang menguji do komandan na hape dibereng ibana didokma tu tentara Kristenin Tuhanmu
adalah Tuhan yang maha ajaib. Tuhanmu yang sungguh luar biasa, yang tidak mau dipermalukan ninna marupane. Allah memang bahwa ima jib na adong na di belakang ni markasina binuan nai tujulu ay sodong mesin na alay boy mardalan. Hidup bain na gabi mangukur jala tangis kumadaneng. Alan dia wakadong sa porsian ahma nanaing berengota sian baritay nang marhite trupukon sian na pinasaan ni si Jakobus di Bidul Limon. Ima ngolu na martangiyang. Martangiyang ima posmiro hatta tu di bata. Martangiyang ima totok kita pasahaton mulutta tu di bata. Martangiyang ima mangalului mangido manutuhi asaradi di bagasan ima hasitongan marhite toddi gabe idotama ima naso adong tarpatupa di batang alanima di bagasan tupu tahun luar biasa dong ima di kuare ngolu ni si pertangiyang ala didok si Jakobus do na margugus itu tudo tanyang ni akka partikori molo di habur cuhon tayong makan aposo ni di bata so mo si Daniel jala di baga sa trupuko si Elia ala ni tangyang ala na marpos ni Rohan martangiyang dala kolam mangido alay di pangiduan na asa saut sakat dohot lomo ni rohani di bata. Hidup na si Jakobus mola dong na marsahit mola dong na marukil manangahapi di bagasang uluton asa di bagasan martangiyang ma di cuma asa totong masitangiyangan terlumowi ma tuak kanaposo ni di bata. Jala tarengo tumulun na martanya ngopi di hamakado nga saha porsyan. Asa berengot tado ditangiyangi hinabal gani tangyang ta. Hinabal gani ngulu ni si pertanyangi. Tabering do di namartangiyang na yung patulo ngulu na mangido marhite hasasaw ni bagabagana. Di pasaw di batado. Martangiyang do Raja Hizkia na barani di bana majalo hakipanson ala ni parsahiton na di paingo ibana do jala totong martangiyang iba di parngulun na dungi di liod di batama di bana di tangyang nay na marsay ibana di liod mahahipanson nang di pangilo gajang di umur di tabay di batama umur na 15 tahun nari. Na martangiyang doa kanaposo ni batasong si Paulus nang dibaga sa kurungan asa manahan ibana asa dapotak kaluaon di sido berengota hinagugu ni tangiyang niyak kanapose alani molo taingot edita nomor 420 pitwi tung nama setabudi molo butong teddekon tung halak na margo gosi partangiyangin dodok pesitaono nang olo taluin positu turohana di debatanai Tuhan nama naluhon sude pangagui margugu matutu tangyang tay margugu matutu sudi paruk kilotay alani paruk kilotay buy tahamonakon jala taingo ma akagugu ni tangyang ni partikori molotayida taboto ratakasong ni sihana na sodong yanakon na
parok kilo ni martangyang ibana tu di bata pola di dok hirana mabuk di tangyang na maka mona ko parok kilo na somaren ako ni mana jaladang mugap ibana di parok kilo ni alay marhite parok kilo ni do ibana dapotan pasu-pasu pare nakonon gabe isido berengotta gogo ni tangyang nyak kana proseso ni mana tu hita nangadok kita na khawatir akahala nama sero super saurana do debata dipakai nasi do tangyang ilaho makatai do debata pola do adong donga sahapor siya na martangyang capit tu lucum sahali martangyang tu debata ganuk ari diulaw na sida songoni ala di boto na sida ima di baga sa tangyangi songon padok ni si Martin Luther doy dia me satu ngani tangyang do ulang Martin Luther nama dok ima satu ngani tangyang do ulang morado akasi pertangyang di tangyang na adong nama dok tangyang sakka babahata manang tangyang lapatan na buwi patupahon akahalungangan di dok Tuhan Yesus adong do tangyang na delusi di bata molo adong 20 halak marpumu mangidop Tuhan hidup benda saya tahu 20 halak marpumu di bagasan goarhi di bagas tangyangi say na alusan na duin siya ni mataboto na porludo hitara martangyang mangidop 20 halak marpumu asa akan na solot di bagas sarohata tapas satu di bata di sima dia makadonga sa porsiyaon di ujung martangnya kita taida ma huwaso ni tangyangi jala berengot tama hina gukuni tangyang diakka na porsiai terbahin marhite tangyang taido imanak kaningani huwaso do sakat do lomo ni rohani di batang atong tapatulu ma ngulu si partangyang oras mahita sa luna marrogate mahita martangyang mahita terus manorus amin muliati mariho ali Tuhan debata na paingotok kami asang ngulu ni halak si partangyak kami amin.